kopana le Jessica. Yo ke Jessica, ene ke mosetsana. Ene o tswa mo Afrika Borwa. Ene o rata go tshameka le kolobe ya gagwe. Ene o na le morwarra. Leina la gagwe ke John. Ene ke mosimane. Ene o mmatla thata. Jessica le John ba phela mo polaseng. Ka nako ya mafelo a beke, Jessica le John ba thusa mo polaseng. Ba dira dilo tse dintsi. Ba fepa diphologolo. Ba phepafatsa ntlo. Ba dira mmogo. Jessica ene o dira ka diphologolo. Mme John o dira ka metšhini. Nako e nngwe ba tshameka le kolobe ya bone. Leina la yone ke Pinky. Yone e rata go tlhodira. Ba tsoga ka selelo sa boraro sa koko ka ura ya 5. Ba ya go robala ka pele morago ga phirimo ya letsatsi ka ura ya 7. Ba dira thata mo polaseng. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.